Canan Hanım. Canan Hanım. Geçmiş olsun. Sonuçlarınız çıktı. Ah, nasılmış? Ölecek miymiş? Merak etmeyin. Korkulacak bir şey yok. Sadece Ne sadece ne? menopoza giriyorsunuz. Ne? Menopoza girmişsiniz. Bu evrede bir takım olumsuz durumlarla karşılaşmanız çok doğal. Ani sıcaklık basması, terlemeler, duygu durum değişiklikleri, çarpıntı, depresyon, saç incelmesi, saç dökülmesi, idrar sıkışıklığı, idrar kaçırma, aynı zamanda iştah artışı, dolayısıyla da kilo artışı. Öf, yeter. Ateş bastı gene zaten. Hadi, tamam hadi. Birkaç saat dinlenin, ondan sonra taburcu edelim sizi. Ha, sağ ol tamam. Geçmiş olsun. Öf, bir bu eksikti ya. Ay. Ne dedi anneciğim doktor? Maalesef hiç iyi şeyler söylemedi. Ay. Çok kırılmışsınız, çok incinmişsiniz dedi. Yani böyle giderse kalp krizinden felce, felçten beyin kanamasına kadar yolu var dedi. Ne? Stres, üzüntü, hepsi tehlike arz ediyormuş. Uzak durun dedi. Nasıl çalışmış? Beyin kanaması mı? Canan teyze Allah korusun. İyi. Ben de bir doktorla konuşayım o zaman. Git konuş oğlum. Konuş. Görüyorsun değil mi Ece? Benim bir tek söylediğime inanmıyor. Biz hepimiz yalan söylüyoruz oğlum. Git konuş sen. Ne alakası var anne ya? Ben buradan taburcu olunca beni babanın yanına götür. Anneciğim ben seni eve götüreyim. Sen orada dinlen olmaz mı? Olmaz. Ben kocamı yalnız bırakmam. Sağ ol evladım. Rıfat ağa, hoş geldin. Hangi rüzgar attı seni buraya? Sen ne zır oluyorsun be? Kızınla birlik oldunuz, beni içeri attınız. Şimdi de dalga geçmeye mi geldin sen ha? Saçmalama Halil. O Havva hala denilen kadın seni ihbar etmiş. Bırak! Bir de dalga geçme. Bunca yıldır o Havva denen meczuba hiç kimse inanmadı. Şimdi niye inanıyorlar? Yeme beni Rıfat ağa, yeme. O Fuat var ya... O yaşlı bunağın sözlerini ciddiye alınması için tanıdığı birini devreye sokmuş. Hidayet söyledi, sorup soruşturmuş. Fuat Demirci. Öldürürüm. Öldürürüm lan ben o adamı. Ben o adamı öldürürüm. Ne oluyor? Kimi öldürüyorsun? Ne öldürmesi ya? Ne diyorsunuz memur bey? Biz burada şakalaşıyoruz ya. Yoksa ben karıncayı incitmem yani o derece tabii. Halil Bey. Tahmin ettiğim gibi savcı bey sizi çağırıyor. Birazdan çıkarız. Benimle ilgili tek kelime etmeyeceksin. Öyle mi? O zaman çıkar beni buradan. Duydun mu dedim Rıfat ağa? Ben yanarsam tek başıma yanmam. O gece ne olduysa tek tek anlatırım herkese haberin olsun.